Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel di khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh actor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, tini bo se khupo khe Hasaok para wo thanng ye BJP party ni ong ye Hasaok para brouh bai thanng malai ye kaukma kaham, akhe boro wo thanng ye malaimo kma kma maiha kma kma souh ha bodei ma rao thanng ye salaimo chini takhu, Binonto Reang tuithemo bai khe tini Lobonsora hingnaima zaga wo thanng ye brang berai ha. MLA Samuel Chakma ki. Saja kaham joto, tini je bo chini karjokrom no nai tongnai rao no. Tini chung Bharatiya Janata Party ni karjokrom ni bsing yo tini chung bo 49 Samnu ni MLA Shambhulal Chakma ni netritwo wo tini chung Bijoy Master Para wo tini chung jonosomporko, tini aini karjokorta rao bai, tini aini party ni sebok rao bai, joto bai mile ye, tini chung bo para wo keha jonosomporko chini public bai chung khelai tong ou. Kma ong mi hing khe kau khe ar se 2023 wo bo Tripura ni election no lorai ong phuh wo bangma party no BJP ni birudde lorai khe ha. Pai ya ong mai ou, kintu pai ya ong pho nije ni brouh no, nije ni voter no, nije ni je party ni brouh no check thai dorkar, phai ye kauma lama salai thai dorkar, kintu nuh ha je kuno party nije ni brouh rao bai kma khe tongpai, kma khe chápai, keha no pho phai ye check phaimo chung nuh ya. Jar phole kebol matro Bharatiya Janata Party ni netritwo, Narendra Bhai Modi ji ni netritwo se tini chung bar khe 2023 wo punorai ditiyo barer moto sorkar gothon khepaimo ni pore pho tini chung boro 5-6 mas ni bsing yo tini chung zaga zaga wo jonosomporko chini misil chole tong ou. Je zaga wo chung public rao no sungnai mi, brao ni MGNREGA de mai, PM Kisan Samman Nidhi de mai tong, PM Awas Yojana de mai tong, Jonodon loan theke solar theke brao joto sungnai mi, joto no mai ong sa ou, joto khakchang pai tong ou. Abo dei khe no brao 2024 ni je Lok Sabha election pho chini Narendra Bhai Modi ji no tritiyo barer moto bung no tre baiha Pradhan Mantri ri ni hing ye joto public rao khubui mane anondito, brao joto khusi ong ye tong ou, khabah chalai tong ou, ang ye chung joto bo je Narendra Modi ji ni party, Bharatiya Janata Party no chini brouh takhu rao pho tre brekhe brekhe phaing ri mai nai, tre brekhe chung no pho being bai khathoi ya nai, chung pho tahsa saohthaih lai nang ou. Tini 2018 wo Tripura wo sorkar gothon ong paimo ni pore wo 2019 no dirgo 22-23 bosor ni je Mizoram ni chini brouh ruhkhlai hoih naima chini takhu rao no tini 2018 sorkar phaipai ye 2019 wo kheno immediately 600 koti taka package khe ye tini chini brouh soronarthi rao no tre waiha punornirbason zaga ri ha, ar de ar ya bai rao? Ar de ar ya? Tini yo zaga zaga ro Hambai para, Brouha para, bibhinno zaga wo tini chini brouh takhu mkhu rao no Mizoram ni jema phainai rao no zaga ri tong ou. Brao no tini CC road theke suru khe, brao ni ration theke suru khe, kagoj potro theke suru khe, joto kichu binamulle je skang tongsongnai rao dei khe brao no ri tong ou, ar nong khna le koi. Er pore tini bo Tripura rajyo ni sanskriti, culture, riti niti, hojagiri tini biswo potol wo thanng ye tini chung Guwahati ni IPL match rao theke suru khe ye tini chini Nagaland ni Hornbill Festival rao wo chini hojagiri bsamung no bsa ya ye tong ou. Hing khe biswo khali national ya, international wo pho tini Bangkok hindi, Thailand hindi, bo jama zaga rao pho tini America hindi, UK hindi, bo jama zaga rao pho tini chini kebol matro Narendra Bhai Modi ji ni netritwo, Bharatiya Janata Party ni je uklau tongnai aini takhu jati bongso no tuisa ye je tini 2047 wo Biksit Bharat, bo Bharat no unnoto khe ye hoih ra nai. Je brouh chung le tini khnai ni mang se nuhsao mai ya, khnai yo chung kma khe nai abo se chini clear kroi. Kintu kebol matro Narendra Bhai Modi ji je tini 22-23 bosor wo 2047 sal wo azadi ki 100 bosor ni pore wo tini chini Bharat buktui zaga souhnai. Abo mang tini chung no kebol matro Narendra Modi ji phnuh ou. Ang bai ye bo Narendra Modi ji ni netritwo no bo sombhob somaj wo uklau ongsuh ye tongnai jati rao no tuisa naima tre phaing brekhe ri ye brao no, chung no to taoh PTG hing yag ou, particular vulnerable tribal groups, mane jati ni bsing yo ksuther jati hing yag ou. Bo jati ni brekhe chung no tuikhouh tui mai nai, bo kebol matro Narendra Bhai Modi ji ni netritwo sombhob ong nai ebong ong ye tong ou. Tini khnai khe chung khnaphi ha je 15 tarik December je Kaubru no tui ye je ekta dispute dei khe pho no ong khna, abo no tui ye pho brekhe chung no tre brekhe chini news baihkhlainai khnai yo, Bharatiya Janata Party ni netritwo ang asa khe ou, Abo chini Kaubru je chung sainglai tongmo, je dabi chung cholai tongmo, school rao level rao wo 1 to 5 rao, 8 rao wo phrungnaima abo bo chini success nongnai hing ye ang choung tong. Ebong Tripura ni ching bo je risa kai tongmo, biswo potolo Narendra bai Modi ji Assam ni khe gamosa, bodeima jati niti sanskriti no bung tuisa ye tong ou. Tini chini bo Tripura ni raja maharaja rao no sonman khe ye zaga zaga chini murti ta tong ou. Zaga zaga Maharaja Bir Bikrom ni mmung wo tini international airport khe tong ou, are de are ya, Agartala. Hing khe tre chini Roton Moni Reang, chini freedom fighter, Ingres rao ni birudhe lorai khe naima. Chini Guwahati rao wo museum rao wo bodeima chini Bru ni pho keha sculpture tong ou, Tripura ni tre Bihu, Biju, bo jama dance rao, nrityo rao poridorshon khe kaham khe chung nuh tong ou. Ebong chini bo Tripura ni je indigenous keha kaukma, chini kau, chini Kokborok, bo Kokborok no pho unnoto khe naima bai ye tini Doctor Manik Saha phai pho, Rajiv Bhattacharjee chini manoniyo president saheb phai pho, tini chini Narendra bai Modi ji phai pho, hambai, phai kaham hing ye bung Kokborok no pho keha unnoto khe ni nai tong ou. Ang bai ye kebol matro sombhob BJP ni dara bo Tripura rajyo no ek Tripura shrestho Tripura khe naima bai ye chini Bru rao pho tre khasilai di. Chung no maya ongmo suh tre being ni dopha rao no being ni slái bara khe chung no jati ksuba ong tongmo dei khe chung pho tre BJP no phaing rilai nang ou. Bosuh kau sai no aini tini, bo je tini chini jonosomporko jatra ni kauthai samo ro no pai ri ha, joto no khlum pai ha, joto no. Bharat Mata ke jai! Bharat Mata ke jai! Modi ji zindabad! Doctor Manik Saha zindabad! Sambra Chakma zindabad! JP Nadda zindabad!